Ayerine. Ce matin, dans le silence feutré du salon plongé dans l'obscurité, j'ai mordu dans un biscuit nappé de confiture de fraises. Le craquement du biscuit qui se brise m'a soudain fait penser à toi. Ces temps-ci, lorsque tu m'apparais soudainement, sans avertissement, je me surprends à murmurer. Elle est morte. En y repensant, je crois que tu étais prisonnière de l'illusion sombre de ta mélancolie, comme si mourir était ta seule raison de vivre, et que moi, naïf, je m'étais convaincu de pouvoir te sauver de cet abîme. Mais j'étais bien trop naïf. Les derniers mots de ta cousine, qui m'a confié que l'odeur métallique du sang imprégnait encore la maison, m'ont hanté. Saisi d'un élan de panique, à l'idée que cette odeur froide t'ensorcelle à nouveau, j'ai envoyé un bouquet de pivoines à tes portes, même à 8000 kilomètres de distance. Les pivoines, ces fleurs que tu aimais tant, j'espérais que leur parfum embaume ta maison, que leur élan de vie te touche encore une fois. Ta tristesse est devenue tyrannique, ta mélancolie, une arme qui nous place dans un rapport de force où je dois t'aimer et te protéger comme par devoir. Ton mal-être semble être pour toi un droit, un privilège auquel nous devons nous plier, et nos larmes, une charge qui nous incombe de supporter par amour pour toi. Tu es comme une fleur de mort, consumant toute vie autour de toi pour alimenter ta propre destruction. Je veux échapper à ce cycle de mort en chaîne et sans fin. Appelle cela de la lâcheté si tu veux. Accuse-moi de t'abandonner au moment où tu avais le plus besoin de moi. Dis que c'était une fausse amitié, un amour hypocrite. Peu importe. Peut-être que c'est là la fin d'Eros, lorsque les cœurs purs et bienveillants se retrouvent bafoués, pillés, jusqu'à ce qu'ils se rendent à la dure réalité du monde. Mais cette pureté, aussi cruelle soit-elle, permet aussi de partir sans regret, avec cette force tranquille. Après tout, la mort n'a rien d'exceptionnel dans le cours de l'histoire humaine. Et pourtant, peut-être qu'un jour, en sentant la chaleur du soleil caresser ma peau, en tentant de saisir la lumière insaisissable, je sentirai dans le souffle du vent léger ta présence encore vivante. Peut-être qu'un matin, en entendant les oiseaux invisibles chanter derrière ma fenêtre, je me surprendrai à croire que tu es toujours là, quelque part,